Hello everyone, good morning jotono. Lam supiru norong no ani channel tayo isa. Tini mo ni news tengkang ke belai nu khadu mani tai belai nu khairong masinsa bakha kosto nangom te hairok nu khangke. So norok to jotono saimam ba khaus kango lai thangjak sal ko je khwai chermawo incident mani Chini Tiprajwk on image by tai bini logishong buku kumpoi de broma brongni logiwa tam bomti he incident angkha belai no wana masingsa khairong masingsa borok angkha no go tuition payei no go kifilai tongmani jorawo khwai chermawo aro choguyei bongni bike thok pai thangmani biagolo borok bike dagalai tongmani jorawo ukulukti phaiei Tokha kosomni Busa Fai asake speed ke chalogoi buku khompoino thuthai ruphai mani yagulo hawo kalai thanga hangke bini khunjuti roga asake bleeding phaikya hangke afru bono khwai hospital talangmani hangke bono bini langma chokhane aro saka doctor rok ge belaino khadu mani belaino bkhayogu hangke tabu hangke bini location ko Tiprajwk onimes belai no ko borongi tongo bkha tamni male location ka majak ke bkha kosto nangnai no obviously abo chaimano bini feelings bobom ti ngi tong khatabu abo no ang kisamisa kok sanamo chungo hangke naidi Chini bororong no hangkanke khaina hane no khayo wancharo even ani sago samti hayeng kha waisa puro ani husband bai amte haike thanglai tongmani bike ke hangkangke pura nangti se klang thanga ukulukni bike ni obose shor nangai wasino khitar jakte hai ngai thanga kle kalai liya mane khegi thanga da hawo kalai liya amase nahar lai se mane lai thango borok hangke sengkuno khairang maliya jole usimi bkhawo chobai ma phaikya tai ta ma khainai ba hangke Chini bororong no Chini Tiprajwk makhang Tiprajwk ni makhang no khangke lama rogo sorok rogo himjak no khebo bike bayeng thon gari bai phaima ang thon borok ekdom nangtui sake shipjake kalang thango hangke afuru borok thutai pan kalang nai singno taisa gana rok khaimanai hingke abono hus kema tongo sing ekdom naikoli himui tongo sono se singom ti hai ke khaijagai tongo am sorok rogo sunu sem ti hai tai onyo dek sing khaijak tongmani bomti hai abo to bat no rodi kabangma amti hai inchide nangjak hingke abono bahang accept khaimai yangi tongkha thutai ja buthari kalangkha na boni agini simda pre planning khai tongkha je mother khainani hanai amthi rokba abono bkhamani yanguta amti hai hingke belaino Chini bororok amti khe mamangda mane boi bai tokjagei makoi singke amti khe tonglai sinaiba khanai nai dinorok bini buma buhani khugo tamosa iko no bia khana bore boro uje jamra a highway road dilao phaikya ka bongi thopai thanga bo thopai thanga ngatai ano kol thaiga ta bro thopai dong ha tokti fikiri ne ingang chomni thangre chomni ne thanga ka no bonglang te sa kol ke no bo jaga ne bon kol an kol si phadiya ngala ka wa sa se kol rom lani kol nata ngemni cherai nong borok serious ngja khasbel patau ro ka hin মানে accident ngmani khor koktoma saimang ata puro wansa sauro ngang no khaya konni thangkata borok langya kono ngai direct borok ro jibi sokan repari ro katango jibi repari ro kan na so jibi thangi mani khata uthina office mo dala ngai dabu norok tam khlainai a je phenai ni against norok case khlainai ni hintong ta so ini thalai ni hintong te bike Chini borokni bike botlang kha khoi thanawo te othotai ni bike botlang kha joto mane a jaga mang bag ro tuition thang phaimani bag ro an sajak mani mobile lo joto na jaga mang hingke chen miao case khainin thana hintong mani mia to sung jibu si to thing logi hingke chen thang malia aron postmortem khai to ma si no sakon ma horin thanga sum ka to khama si horin ja tini thalai nan hintong ke a phenai rok pai nor kuno contact deng laikha koklam salai kona ini si thana aro pai thana o miao thang jano andar thangka gar bai ru sopai ke
bumung kia sagra kan Ani masam de nini kai Mezis de bro. nihar tomo amchai ni bumung kai nong ni thai ni bumung kai Campur kamar. campur hatu nin cerai mung kai Kumpul de lama. nini cerai ni bumung kai oni mes ham do mulai ni bumung kia sagra kari chong Ani mes de barma. do norok bor thanglai mani Tuition thamani. nini logi bai bor thangmani Tuition na but tuition. Ge bongai orna mung jagai thamani. bor khoyo da Na song barawo. Para pai purung pai bo. Master. koita jara thangmani ro Sing 3 tau min 3 tau tuition 3 tau hote 4 tar 5 tar jal pong. ko nok je party mung mani abo kifil paper de kifil paper ngo bo jagang mani abo Chair ma. Khoi. chair mongo ga thutonai tamai thutai phai nongno Bye bye. biang ti tu buskang ti de na uklok tui Bulok te. samni chaya abo Dino. nini biang khajing thuta phai abo debra de yagra khajing ke norok khai biang ni phai tongman abo mane himlai tongman jara de na chalok tongman jara Tung wa bye ta ro rum. tangi ta galai ba Thok ring ring. ga bru thutai di pheyo go sisi ni kala borok no thutai ne no Sinia. ngai tabu tamne thutai mani yang olo je aron borok buru bukha na na nai peke no no Neka. ha buru bu abo khai bu maro Buya. party maro angkha Ang thang khojai khina aron hote borok titi bre tu di nga agrika. Buku go suka gane sisa ka. Ngana. ngai boro bisi nangkha nini burini bojaga bisi dukhu mangkha do sakre Semiya. nang semanliya Bhai tagar to go thop sanar. Iso lai ja. Kalai maru kun phanu. breki klai kha bo mane ro kozak ting de na Bolok ja. bolok jak ting Senya bu khunu tu thi kai to. khonju tui thik lai jak no kha police dok phabe ke lo no party mongma yang lo ke nong no hospital lo sap klang kha saide man Wan sar. wansar klang Borok masa no party gari go kari tu di dai lang. ge thutai nai ya borok khai dukhamaliya dabo bokhai boro dabo Bor se miya hospital se bi ke du. Ngaran dan no suga thamong no kun dang no. Baban sing no ba. abo khai dukhamaliya da aboro ga je thutai nai nong na thuta pe nai Kuma ga nguru tui ro yak nguru tu pe je nguru yak. aponi bo ge nong ni bike ding khamo na scooty Ini pai ni. ge dabo borok klang kha bike dok khai Pai haran no laja mobile lok tu taro bag joto. Hadi ma. champak hati mara na to tada tam klai ni ni ngor na khai chola khai gai ni ki tam klai ngko buri khai ni Ani busa. sajo gai ni khai Ani besar. ha Ani besar. oh right